bono mugabana Kisii na imoka akaira ba MCA China abo bakoma oversight agatumika chibes chiaye ase eri chikoria Kenya ne katiba egoteba igoro ya state officers gose abakoririe emirimo ya serikali naende bari bachorira abandi abana siasa igo bwente kubeka omugwekano ose image gochia ase international community buna abakorie emirimo igere mamincha ne katiba omugabana kurushibese mubukoye ko abakwenda aba MCA abwa shilingi 50,000 pocket money naende chinda agakane ticket chinda agakana asiba amenyeta sama tuko 10 na zaidi barenga ali China ekatibe gotebanga abantu bakorosia egento ekorokunga policy programs n'abantu bakorokunga chi waziri chi county igotu arengereti bonongo mugabana nabwente koira abantu aba egere bachikorigereria chi program ne chi project chigo koru China egere bachi na kitu ale kuboria EACC enyale gotuchunguzira litanga ni lifestyle ya omugabana Simba asa kurus chibasechi personal pockets ekiagara nabwenderete korokia omugwekano omuya buna omokorerie emeremo bwe serikali igoro yobotumiki bwechibese elia kabere etwaboritie EACC echunguze nga esababu yaireta abantu abanereri ekiagara ekero twachiete ase ministry ya department ase embassy ya China aba MCA igo babegete egento gekoro kuchisababu hao lakini bachiete bune team oyo ndagateba nkorwari gwagachia yondoteba agochikurigereria ose nanyore skuru mwana yase achikosoma so mbabegeti esababu ereyemo barengi gochia ne serikali ne katiba egotebanga no ene president yatebetenga no ene chiwaziri cha national government bakori emirimo bapunguze chinga kichugotara gochisiko bono ekero gosangia aba MCA bare isiko matuko 10 omugabana ari isiko amatuko 10 nerimo atari gokora kende gyose chibese chia gotumia chiaye tutayete kumanya ene chiaye lakini buno mokorerie emirimo gwe serikali nabwenete korokie mbwengia igo twaborie serikali mine EACC nyare gokora obotaki osobotuki igoro ya chibese icho egento kende ngeringa ekero mugabana irana kuru China naende na imukia ba MCA zaidi ya 15 batatu bali batachiete gochi Nairobi last week akabakira omundu shilingi 100,100 toko boringa aba MCA batachiete compensation ye bako egune yaki ntwa boretie EACC tokabarokia impeachment ya bwende gokorekana alia Kisii County Assembly yomo speaker ase oyo mo aba MCA arekorete motion korusimo speaker ngaga ruschibese chiabo abagakane trip etabwate program ya serikali elia kabere twaboririe EACC enyale gochunguza ebintu twarigete kurumaya mbangana ya diversion yechibese kurukwa milioni 109 buna a control of budget akwanete ase report yaye yemetienyi yomotienyu gatatu agatebanga Kisii County Government ya diverted 109 million etabwate procedure ya Public Finance Management Act tukabori ya EACC enyale gotoereza igoro ya procurement na koena na award ya tenda ya Huawei mwenyore igoro memoisonde serikali ya Kenya anja kanete igoro ya Worldcoin echunguze because of security threat Huawei ne organization was a company eyo ya bege ya kanetu ase US asengenji ya international security chiabo ase metambo yabo barenge koigeka ensengi etata kumanyanga ase award attend area ya Huawei asoko install a tracking system ase chinya gitari chia Kisii privacy buna richi koligoteba liaba ruire nereketed for naende mbese kichi atumegete ngaichi arwete chigacha gokoro umuroberi oyi elia gatatu twaboririe EACC nyare ko chunguza chiti bichi achete Kisii 10 eyemo yabegetwe stadium yende Kisii town
ne chinde kianda ase sub county kianda chia Kisii na totebwe procedure Simba Arati ne government ya tumegete ase oko award etenda abantu abo nande ngachibes chia ruete ekiagere kene gento kiare kia mwaskano ekera ari gutangaza a report ya Institute of Human Resource Management eria kane twaboririe EACC aseri ruberirie igoro toire tororo banyare guchunguza igoro ya chibese omugabana atebete chia donated tiwe woche county government ya Kisii asogo kora renovation iye governor his office omwako mugima gesa Simba Arati asweta office agateba nyorire dona edona iye gacha egatagora office ye former governor irwe nande yo mugabana agwente go occupy ekero tware isia mangana ya gasieka ndotate kumanyanga ngaye dona ya chiete nanda se budget ye yabegetu ndotate kumanyanga onye dona ya chete gokora renovation ngaichi base chia chiete naende ase budget ye ya 2023-24 inki barenge kobekera chibese cyo ko renovate office yeria naende ase kiserikali toko genda ase office yo monto buna inche nyamwaro ngani ndete ko donate koroisia office ya serikali nso ne chichuma ne mete na makombe nganze kutagore office ya serikali tutaikobwatiri chiko ekiaga tano nende kyo mwali twaboririe EACC enyare guchunguza igoro ya amangana a Institute of Human Resource Management twatebeti EACC ngatwarikeire county government ya Kisii kobasaba information nganga Institute of Human Resource Management ya beta awarded attend naende ngaichibesi ya ruete chia tumegete bakamana koewa under Public Procurement Disposal Act nebwate procedure yo kwa award tender gochia somon ebe competitive wose na beko be open tender odete kumanyanga Institute of Human Resource Management your former account secretary abete instructed no mugabana oyorororo Simba Arati akalikali rube yogo single source Institute of Human Resource Management wocha gokora amangana ya audit ye staff mbuya gokora audit staff lakini ekara tu aboria that report tu abori mara mange tu anakayerora no nyene senate ya abori report ye yuti ya nyakororekana igoto datu kumanya nga EACC atotebie chibase chichigo tumeka nga kichigo tumeka ekiagara under Public Procurement Disposal Public Finance Management Act aba korie meremo be serikali ebagane irie otumeka chibase prudently so prudent use of public money nere bwende gokorekana wana Simba Arati tuamobekire ase EACC nane nkoboria EACC engima korwa the headquarters Integrity House omo director amone team etuma abantuga weterase lirube ritwa begetari allegations chiria egara tutebigwe nga kichibese cheito chigo tumeka bunaba busi we want a government egotumeka chibese burunge we want a government ekobwatiri chiko amona ekatiba asobo tumekibwe chibese ekiagara yarorekanire nga chibese ego chigo tumeka bobe echi collusion yazoira se Kisii county igo asengenjia manganai nkoboria bagusiba minto nga chibese chichire cha taxpayers na chibwandate gutumeka buya tubwante koro kigunga kichumegete toye report munechi chionsipi toye that information ekiagara article 35 ya constitution ya Kenya gozi katiba ya Kenya igago tebanga mo Kenya ndibwensi na yabwato bosibule bwogo saba serikali information eyo como affect wose ere for public use igo that information tuanya koewa and going forward we are going now to court to ask for orders with this information igo sayo koboria bagusiba ito twansi toimo ke gorto be vigilant asengenjia manganayo bia mo